Чӑваш Енри Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗ иртрӗ. Унта 21 ыйту пӑхса тухрӗҫ. Чи анлӑ сарӑлни – хыснапа еплерех усӑ курни. Ку ыйтупа Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн Председателӗн пӗрремӗш ҫумӗ, финанс министрӗ Михаил Ноздряков сӑмах илчӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республика хыснинчи укҫа-тенкӗне ӗҫе кӗртессине тимлесех тӑраҫҫӗ влаҫра тӑрӑшакансем. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсем, тӗрлӗ наци программисем, экономикӑна тата ытти тытӑма аталантаракан проектсем уйӑхсерен пурнӑҫланаҫҫӗ ҫак нухратпа. Уйрӑмах Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне кӑрлач уйӑхӗнче янӑ Ҫырура асӑннӑ мероприятисене туллин пурнӑҫлани пирки пӗлтерчӗҫ. Ҫавӑн пекех пӗтӗмлетӳсемпе паллаштарнӑ май кӑҫалхи Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче ҫемьесене, тӑлӑх ачасене пулӑшас, шкулсемпе ача сачӗсем тӑвас, ҫамрӑксене патшалӑх тӗлӗшӗнчен хавхалантарассипе пурнӑҫламалли проектсене укҫа-тенкӗ уйӑрнине те палӑртрӗҫ. Медицинӑпа социаллӑ сферӑра 2023 ҫулта халӑх пурнӑҫне хӑтлӑлатас, сывлӑхне ҫирӗплетес, демографи лару-тӑрӑвне лайӑхлатас тӗллевпе те укҫа уйӑрнӑ. Мария Шагарова, Павел Ритков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.